Myen hpyen gumshem ni kawn mare kata de laknak gap bang ai majaw, Manpang mare na mung mare masha nkau gaw hkrit tsang let, nawku jawng wang ni hkan koi yen nga ma ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai October shata 8 ya shani hta, hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem hpung ni kawn, Manpang mare kata de sanat gap bang ai majaw, sasana nta langai hte mung shawa ni a dum nta ni mung hten za hkrum mat ai lam ni mung nga ai re. Mung shawa ni hkra hkala hkrum wa na hpe hkrit tsang ai majaw, asak kaba sai gumgai dingla ni, ma kaji ni gaw, ya aten nawku jawng wang ni hkan koi yen nga ma ai lam ginra masha langai tsun ai. Dai gaw, wa mung mung n tsun ai, nga mung mung n tsun ai, timung, ngai hpe san na shaga ni hpe chyawm gaw, nga sai ngu gaw tsun ai. Dai majaw, shanhte myit shinglam lu jang, dai ngu na nga da shangun ai ga gaw, wa ai ni mung wa ma ai. Wa ai ni hpe gaw gumhkawm nta nga mung, gumgai dingla ni gaw naw nga, nkau mi gaw wa, bai maram yu ga nga, yu mare hkan hpaw da sai na law, hpang de grau laja ai hpyen hpung naw nga, law nga, shiga gumawng na hkrit nga ma ai. Manpang mare gaw, Danai Lidu lam mayan, Darung hka hte Hkama hka lapran kaw na mare kahtawng re, Jinghpaw, Kayin, Hkang amyu masha ni law malawng nga ai rai nna, htinggaw 300 jan daram nga ai re hpe mung chye lu ai. October shata 10 ya jahpawt daw, hkying 6 chyen aten daram hta mung, Danai Lidu lam Lawa mare kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem hpung ni, Dumbung mare maga de shamu shamawt hkawm ai lam ni mung nga ai re hpe mung chye lu ai.